Uko hapo, naweza kuwa uko na shida, unashindwa ufanye nini. Tumemleta Yesu anayepungua, tumemleta Yesu, tumemleta Yesu anayepeana tumaini. Tumaini lako limeisha, unakaa taka nikwambia kuna tumaini. Ayubu akasema kuna tumaini kwa mtu uliokata kwa harufu ya maji. Yesu ndiye maji ya uzima, utachipuka tena, ndoto zako zinachipuka tena. Naweza kuwa ulikuwa na ndoto zimezimwa na watu ambao hawapendi kuona watu wakiendelea vizuri, zinachipuka tena. Karibia hapa, watu ulio huko mbali, karibia hapa, karibia hapa. Ulikuwa unaendelea vizuri, mambo imedhoofika, kazi imedhoofika, ndoa imedhoofika. Tumemleta Yesu wa urejesho, tumemleta Yesu, Yesu wa urejesho, Yesu wa urejesho, anaitwa Simba.